Amori Imana bane namwe inshuti bakundwa mwashimiye gukurikirana ibiganiro bica hano kumbonesha kure yanyu ya BTV. Ni mwanya mwiza kugira ngo tubashikirize amakuru mu Kirundi, amakuru duhera ku ngingo nkuru ziya agize mu gihe haheze igihe ibinyobwa by'ihinguriro Brarudi bitaboneka neza mu Burundi. Imwe mu mvozi bituma hari byo iryo shirahamwe bishorera hanze. Ivyo bikaba byashikirijwe na Catherine Bucumi, umwe mu ndongozi za Brarudi. Muraza kubikurikirana mu idonido by'amakuru yacu. Abakora akazi ko kurungika no kwakira amafaranga muri commune Ntahangwa niborohewe na gato kuva bafatiwe ingingo yo kutarenza isaha 12 zo kumugoroba. Navyo nyine muraza kubikurikirana muri ano makuru. Turafise n'ayandi makuru atari make twabateguriye mu kanya tuza kubashikiriza idonido ry'amakuru yacu. Nongeye kubaramutsa ndabaha nikaze kugira ngo mukurikirane idonido ry'amakuru yacu. Nabamenyesheje mu ntangamarara yano makuru yuko mu gihe hamaze igihe hibonekeza ubukene bw'ibinyobwa vya Brarudi, imvo imwe ituma ivyo binyobwa bitaboneka nuko ishirahamwe rya Brarudi isanzwe rishorera mu mahanga bimwe mu binyobwa isanzwe ihingura. Ibyo bikaba byashikirijwe na Catherine Bucumi, umwe mu ndongozi za Brarudi. Alain Loris ndongozi kwa musere haraho yarigeze ku 810 aho irose ugasanga ikiyeri kuri 500, ariko niyo bayikuye no kuri depo ishitse ngahiguma kuri ya mafaranga ayigurisha uko ashatse ntigera apunguze. Nta muco utomoye baduha, twe turagenda kurondera bakatubwira ko zitabonetse, zagira zirabonetse naho mwino misi ugasanga baduhaye zikeya cyane. Abo nabene gihugu bidogera ikena ry'ibinyobwa by'ishiramwe Brarudi bimaze igihe bitariko biraboneka neza mu Burundi. Ivyo bigatuma abene gihugu bagumana amakenga y'ivyashikiye iryo shirahamwe. Imwe mu mvo umuntu yo kwibaza nuko iryo shirahamwe rifise ibinyobwa rishorera mu mahanga. Muri Brarudi bavuga ko bategerezwa kugira ivyo bashora hanze nkuko tubikesha Catherine Bucumi, umwe mu ndongozi z'ishirahamwe Brarudi. Dushora hanze ibice nka 3% by'ibinyobwa duhingura muri Brarudi. Dushora hanze pour deux raisons, comme je l'ai dit. Toutes les entreprises haba mu Burundi cyangwa mu bihugu byo hanze bare exporta. Ntabwo Uburundi bwonyene aribwo arico gihugu kidexporta. Rero haba amadevize hataba amadevize tuzoguma twa exporta, nico kintu navuze. Tuzoguma dushora hanze kuko gushora hanze si kibazo c'amadevize gusa. Gushora hanze no kuvuga ko umuntu wese abakeneye kuronka kongera isoko. Donc no kuvuga ko isoko riri ngaha mu Burundi, rikaba muri Kongo, rikaba mu Bugande, hose tufise uburenganzira kandi ni byiza ko dushorayo ibintu byacu. Iyo dushoye ikiyeri kimwe hanze bisa nkaho iyo tubishoye bice bidufasha kugira tore nk'ibiyeri 3 ngaha mu Burundi, kuko na madevize na mahera y'agaciro yinjira. Kandi murazi ko ibinyobwa vya Brarudi bihingurwa n'ibintu byinshi bivuye hanze. Mahera niyo dusha dukoresha kugira ngo ivyo bintu tuvyinjize. Ntabwo dushobora gushora umwimbo mwinshi ngo twibagire Uburundi. No kuvuga naho twokongera ivyo dushora hanze n'ivyo mu gihugu bizoca vyiyongera, ko kurumva iyo dushoye kimwe hanze mu gihugu naho umwimbo ucuduka. Muri iki gihe ibinyobwa vya Brarudi vyabuze n'abadandaza bironse baca bikika mu kiza mu kuduza ibiciro vyavyo, aho ushobora gusanga bagwije na 2 canke karenga amafaranga yashinzwe na leta. Igisata cyo gushorera hanze ibihingurirwa mu Burundi birakwiye gushigwamo inguvu nyinshi kugira ngo bifashe mu iterambere ry'u Burundi. Ivyo bikaba vyashikirijwe na Olivier Suguru asanzwe arongoye ishirahamwe CFCB. Ni nkuru ya mgenzi wacu Alain Loris ndongozi. Haratunganijwe kwigenekerezo rya 14 Rusamu uyu mwaka umunsi wahariwe guhanahana ivyiyumviro mu gisata cyo gushorera hanze ibikorerwa mu Burundi mu ntumbero yo gutora inyishu zikwiye kandi zirama ibibazo bihanze ico gisata mu Burundi. Marie Chantal Nijimbere, mushikiranganje mu vyajejwe hari mu budandaji, yaramenyesheje ihangiro ry'uwo munsi. Intumbero y'uno munsi no guhanahana ivyiyumviro n'abegwa bose n'igisata cyo gushorera hanze ibikorerwa mu Burundi kugira ngo
turabire hamwe ibihanze ico gisata hama twigire hamwe icokorwa mu gutorera umuti ivyo bibazo turi kumwe na bene amahinguriro muri rusange na cane cane abafise ivyo bashorera hanze. Iri huriro kandi rirafitaniye isano n'intumbero y'ubushikiranganji mu vyo bujejwe harimwo ubudandaji bwo gushiraho uburyo bwo kworohereza igisata co gushorera hanze. Olivier Suguru, umuyobozi w'ishirahamwe CFCIB, yarashikirije leta y'u Burundi ivyokorwa kugira igisata co gushora hanze gitera imbere. Ingorane nyamukuru yerekeye intwaro. Kugira ngo ico kibazo kive mu nzira, dutegerezwa kubanza gutorera umuti kibazo kijanye n'ubuhinga bwa none. Ivyo bidakozwe ntaho turiko turaja. Kigira kabiri ni ugukuraho inzitizi zijanye n'amakori mu ntumbero yo korohereza urudandazwa njabukambibi. Ikindi noshikiriza cerekeye ikigo BBN. Ico kigo kirakeneye abakozi bakwiye kandi babishoboye. Ubugira kane hoshigwaho ikigega co gusahiriza abafise ivyo bashora hanze n'abakora ibikorwa vambwenge. Ubwa nyuma ikigo ADB coshiraho igisata kigenewe ibishoka hanze gusa. En quantité et en qualité. L'autre réforme que je voulais proposer, c'est de créer un fonds d'investissement pour accroître les produits d'exportation et soutenir l'innovation. En fait, ça c'est la création au sein de l'ADB d'un guichet unique pour l'exportation. Umuyaga nkuba udakwiye n'ubukene bw'igitoro ni bimwe mu bituma Uburundi budashorera hanze ku rugero bwipfuza, kuko bituma umwimbu ugabanuka mu mahinguriro. Abakora akazi ko kwakira no kurungika amafaranga muri commune ya Ntahangwa ntihorohe namba na gato, inyuma y'ingingo yafashwe na commune Ntahangwa ibasaba ko bokora akazi kabo gushika igihe cy'isaha 12 zo ku mugoroba. Reka dukurikirane ino nkuru. Ingingo yafashwe na Mustanteri Ernest Niyonzima itegeka ko abakora akazi ko guhanahana amafaranga kuri telefone ngendanwa kutarenza isaha 12 zo ku mugoroba. Niyakiriwe neza n'abasanzwe bakora ako kazi. Bamwe mu bo twaganiriye bagize ico batuyagira. Ntitwakire neza na gatoya kumbaza uko ayo masaha ya saa 12 niho bageze yuko nobwa ntitudandaza, twakira abakiriya bagura amayinite barotera canke barungika mu vyari mikashi n'ahandi ayandi masaha ku murango abantu baba bari kubuzi. Twebwe dusanzwe ku akazi ka rimikashe uko twavyakiriye si neza cane gose, ariko kandi ntitwobiharira ko kubera turubaha abatwara, turubaha abakuru. Umugabo ubundi twe turazinduka hama twara dutanga 2:00 y'ijoro 2:30 nkuko, kubera hariho abantu bajya ku migoroba bacuye ubuzi bwabo barahita baradushorera amayinite canke bakadepoza bakabikisha amahera babiriwe baraca, canke bamwe bakishura amahera baba baranguje ibintu mu gitondo barayishura mu masaha ya saa 12:30 saa moya uko kugeza 2:30 niho twahora dutaha. Abo basanzwe bakora ako kazi banatumenyesheje akamaro ako kazi kari kabafitiye, bongera banasaba ko bokongerezwa amasaha y'akazi kabo. Aka kazi muri rusange kadufasha cyane gose muri byinshi, nta muntu yari yidoga, byadufasha mu kurinda mu gufungura. Turasaba ko sukuri bodufasha bakatwongera basi n'isaha na 2 gushika 2:00, hanyuma tukaheza tukabandanya dukora kugira ngo tubandanye turonka gakomisiyo, ko natwe kumbere muri ino gihe hariho abo usanga dutunze imiryango muto dufaranga muto dukomisiyo turonka, harabo usanga kumbere harimo n'abanyeshure, ugasanga ku murango umunyeshure abari kwishure abari kwishure mugabo umasaha ku mugoroba bagize yuko nawe aza akarondera akarasiyo. Ico twabasaba nuko nivyo babifashe ku mvo y'umutekano, ariko nitworeka kubasaba ko botuma batwongera basi n'isaha 1 canke isaha 1:30. Iyo ngingo ikaba yatanguye gushigwa mu ngiro kuva ku igerekezo rya 8 Rusama uyu mwaka. Ibice 73 vy'isi ndimwa yo mu Burundi bigizwe n'isi irimo ubukare. Ivyo bikaba vyashikirijwe n'umuhinga mu bijanywe n'ikoreshwa ry'isi ndimwa ariwe Severe Nijimbere. Reka dukurikire inkuru ya mugenzi wacu Elvis Munyaneza. Amasindimwa akeneye gukosorwa hakoreshejwe ishwagara yo mu ndimo.
ivyo nivyavuye mu bushakashatsi bwakozwe n'ikigo mpuzamakungu kiraba ivy'akanovera k'isi IFDC kukungene isi yokosorwa ubukarihe nk'uko bishikirizwa na Oscar Nduwimana ajejwe umugambi wo gukosora ubukarihe bw'isi mu kigo IFDC. Twatunganije kino gikorwa kugira ngo abahinga bakoreye ku bushakashatsi kugene isi yokosorwa ubukarihe kugira ngo batwereke aho bagejeje isemo bagezeho, twumve ibyo twohinyanyura, twumve aho tugeze muri ivyo bikorwa. Hanini kubera yuko IFDC ni ikigo mpuzamakungu kiraba ivy'akanovera k'isi, duhereye ku vyigwa amakarata yatweretse y'umururazi w'isi n'ibindi vyigwa vyahabaye, twarabonye neza yuko hari igihaze yuko amasi ndimwa akeneye gukosorwa hakoresheje ishwagara yo mu ndimo. Nico gituma rero harabaye ibikorwa byinshi kugira ngo tumenye urugero bishwagara yokoresha, kugira tumenye mu gihe iyo muri yashizemo ishwagara tumenye gene agakoresha n'ifumbire y'ikirundi, tumenye gene bigiye mu isi umuntu yobicanga kugira ngo ashobore kwimbura neza. Nayo Severa Nijimbere umushakashatsi mu vyerekeye ikoreshwa ry'isi ndimwa, ibice binini vy'isi ndimwa yo mu Burundi irimwo ubukarihe bwinshi. Ibice birenga 73% byo mu Burundi bigizwe n'isi irimwo ubukarihe bwinshi. Ubukarihe aribo bandi babwita umururazi, mu gifaransa bayita acidité. Ibice bishika 73%. Ibindi bice navyo hasigara mu bice vyo mu migwa. Muri ivyo bice amasi abangamirwa n'inkukura hamwe n'ihomagurika, arivyo bita amagrissement d'hôtel. Tukaba dufise kandi n'ayandi masi yaha muri za Gihanga na hehe, cyane cyane Gihanga na Gatumba, ayo masi abangamiwe n'umuroba. Umuroba ni bamwe bita ivyunyunyu vyinshi. Aho rero nagiye ku bintu bibangamiye amasi yo mu Burundi. Mugabo ntimwibagire neza kumenya yuko naho abangamirwa n'ivyo no kwitya n'izo ngwara, amasi yo mu Burundi asanzwe ari amasi ameze neza cyane, afise structure nziza, ni ku gifaransa yita structure. Nukuvuga arakomeye kandi ntapfa gutsindagirika uko ariko kose nkuko ayandi masi yahandi ameze. Severa Nijimbere abandanya atera kamo ikigo IFDC kubandanya kwigisha ibijanye n'ikoreshwa gishwagara. IFDC ni ikigo cyafashije ibitari bike, nico cyanafashije muri kino cigwa turamutse tutanga ivyavuyemwo, ndanya idufasha kugira ngo dutebe tumenye vyinshi tutaratahura neza ku vyerekeye gushiramwo ishwagara mu masi yacu. Nk'akarorero, kumenya neza washizemwo ishwagara ingana uku uzosubira kuyishiramwo ryari. Baravuga yuko ari kurindira imyaka 2, mugabo twokora ivyigwa bimwe bivyerekana neza ku masi yacu, uravye urugero rw'ubukarihe iminsi yohaca kugira ngo usubire ushiremwo ishwagara. Mwomenya ko ikoreshwa gishwagara ukongeramwo amase bituma isi imererwa neza kandi bigatuma n'umwimbu wiyongera. Inkuru ya nyuma yano makuru tuyishikirizwa na Benoit Sindayigwanya, aho aza kudushikiriza ayariko ravugwa hirya no hino mu makungu. Mwizinga rya Nouvelle Calédonie rikukira igihugu c'Ubufaransa haravugwa imigumuko yahanutse kwitogwa ry'ibwirizwa shingiro ryemejwe mwijoro ryo ku munsi wa kabiri rishira uwa gatatu, rikaba rifise intumbero yo kwagura akarere amatora aberamwo. Iryo bwirizwa shingiro rikaba ryasabwe na leta y'ico gihugu ko ryohinduka, ariko rikaba ryari ryiyamirijwe n'abatavuga rumwe n'iryo zinga rya Nouvelle Calédonie, aho mbere ryavuyemwo n'imigumuko yahitanye abantu 2, abarenga amajana n'amajana barakomereka, harimwo abapolisi n'abasirikare nk'uko bishikirizwa n'ibiro bikuru vy'igipolisi aho muri ico gihugu gisanzwe kiri mw'ibahari rya Pacifique y'amajepfo.
ibiro bikuru vy'igipolisi bakamenyesha ko muri iyo migumuko bashoboye guhagarika abantu bagera ku 130 naho imigumuko yariko irabandanya aho hariko haturirwa amashure habomogwa n'inyubakwa ico nticabujije ko abashinga amateka batora itegeko ku majwi angana n'amajana 351 y'abayemeje hamwe n'ijana 53 barihakanye nukuvuga 3 vya 5 vy'abashinga amateka bakoranye. Emmanuel Macron mu butumwa yarungikiye urongoye iyo ntara ya Nouvelle Calédonie atera ivyatsi iyo nyifato y'imigumuko itagira izina akanahamagarira gutekana yamenyesheje ko inama yimirije gukorana imbere y'ukwezi kwa gatandatu izoba ari uko aba-independentiste hamwe n'aba-royaliste bagiye hamwe bakumvikana kuri iryo tegeko. Ngo kugira bikunde ugwaruka rushobore kumenyera gukora akazi igihugu ca Cameroon kiriko kirashiraho amashuri n'ibigo byo gukarihiriza ubumenyi ugwaruka mu ntumbero yo kwitunganiriza akazi ni mu gihe haheze imyaka itari mike ico gihugu kiri mu ngorane z'ubutunzi ico bita crise économique mu rurimi rw'igifaransa. Ivyo rero bikaba vyatumye ico gihugu ciyumvira gushiraho amashuri yigisha ivy'ubuhinga aho bayashizemwo ibikoresho bigezweho kugeza no mu mashuri ya kaminuza aho ngo baramaze kubikorera mu ntara za Bertoua, Eboroa hamwe n'ahandi hose hatari hake. Impande y'ivyo leta ya Cameroon yarashizeho kandi amashuri y'akarorero arimwo ibikoresho bigezweho, amashuri baheza ku myaka mike aho ngo ni nk'amashuri yigisha gukora amamodoka, ibijanye n'inyambaro, imyuga, umuyaga nkuba, amamashine nyabwonko ico bita informatique mu rurimi rw'igifaransa n'ibijanye n'amahoteli. Ivyo bikaba vyaroye mu ngiro ku mfashanyo ya Korea ariko ngo ayo mashuri ntiyugururiwe bose kuko ngo bisaba amafaranga y'ishuri angana ku 500 vy'amafaranga yaho muri Cameroon. Ni kuri iyo nkuru ivuga ku makuru avugwa hanze y'u Burundi turangirije ko amakuru yacu yo kuno munsi tukaba tubashimiye mwese mwashoboye kuyakurikirana ariko kandi shimire amenyesha makuru ba BTV bagiye hirya no hino kugira ngo bashobore kuyarondera ariko kandi shimire abari mu buhinga bw'ivyuma batumye amajwi n'amasanamu abashikira ata nkomanzi. Imana ibafashe naho ubutaha.